In about 20 minutes at the Hinsdale County Historical Museum, there will be a special reading of the Declaration of Independence. You won't want to miss it. 9 o'clock at the Hinsdale County Historical Museum. Go to the museum, 9 o'clock. For a reading, 9 o'clock. Someplace smaller. You have to go to Carson. Excuse me. Welcome. I have word here of a Declaration of Independence from the Congress in Philadelphia. Amen. Huzzah! Huzzah for the colonies! In Congress, July 4th, 1776, a declaration by the representatives of the United States and General Congress assembled. Im Kongress den 4. Juli 1776 eine Erklärung durch die Repräsentanten der Vereinigten Staaten von Amerika im Generalkongress versammelt. When in the course of human events it becomes necessary for one people to dissolve the political bands which have connected them with another and to assume the powers of, among the powers of the earth, the separate and equal station to which the laws of nature and of nature's God entitled them, a decent respect to the opinions of mankind requires that they should declare the causes which impel them to this separation. Wenn es im Lauf menschlicher Gegebenheiten für ein Volk nötig wird, die politischen Bande, wodurch es mit einem anderen verknüpft gewesen, zu trennen und unter den Mächten der Erde eine abgesonderte und gleiche Stelle einzunehmen, wozu selbiges die Gesetze der Natur und des Gottes der Natur berechtigen, so fordern es Anstand und Achtung für die Meinungen des menschlichen Geschlechtes. Das ist die Ursachenanzeige, wodurch es zur Trennung getrieben wird. We hold these truths to be self-evident. Wir halten diese Wahrheiten für ausgemacht. That all men are created equal. Dass alle Menschen gleich erschaffen. That they are endowed by their Creator with certain unalienable rights. And among these are life, liberty, and the pursuit of happiness. Dass sie von ihrem Schöpfer mit gewissen unveräußerlichen Rechten begabt worden, worunter sind Leben, Freiheit und das Streben nach Glückseligkeit. And to secure these rights, governments are instituted among men, deriving their just powers from the consent of the governed. That whenever any form of government becomes destructive to these ends, it is the right of the people to alter or to abolish it and to institute new government. Huzzah! Laying its foundation on such principles and organizing its powers in such form as to them shall seem most likely to affect their safety and happiness. Prudence, indeed, will dictate that governments long established should not be changed for light or transient causes, and accordingly all experience hath shown that mankind are more disposed to suffer while evils are sufferable than to right them themselves by abolishing the forms of government to which they are accustomed. Wenn aber eine lange Reihe von Misshandlungen und gewaltsamen Eingriffen auf einen und eben den Gegenstand unablässig gerichtet einen Anschlag an den Tag legt, sie unter unumschränkte Herrschaft zu bringen, so ist es ihr Recht, ja ihre Pflicht, solche Regierungen abzuwerfen und sich für ihre künftige Sicherheit Neugewehren zu erschaffen. But when a long train of abuses and usurpations pursuing invariably the same object, even it says a design to reduce them under absolute despotism, it is their right, it is their duty to throw off such government and to provide new guards for their future security. Such has been the patient sufferance of these colonies, and such is now the necessity which constrains them to alter their former systems of government. Die Geschichte des jetzigen Königs von Großbritannien ist eine Geschichte von wiederholten Ungerechtigkeiten und gewaltsamen Eingriffen, welche alle die Errichtung einer absoluten Tyrannei über diese Staaten zum geraden Endzweck haben. The history of the present king of Great Britain is a history of repeated injuries and usurpations, all having in direct object the establishment of absolute tyranny over these states. To prove this, let facts be submitted to a candid world. Dies zu beweisen, wollen wir der unparteiischen Welt folgende Fakta vorlegen.
He has refused to assent to laws, the most wholesome and necessary for the public good. Hat seine Einstimmung zu den heilsamsten und zum öffentlichen Wohl nötigsten Gesetze versagt. He has forbidden his governors to pass laws of immediate and pressing importance, unless suspended in their operation till his assent should be obtained. And when so suspended, he has utterly neglected to attend to them. He has refused to pass other laws for the accommodation of large districts of people, unless those people would relinquish their rights of representation in the legislature, a right inestimable to them and formidable to tyrants only. He has called together legislative bodies at places unusual, uncomfortable, and distant from the depository of their public records for the sole purpose of fatiguing them into compliance with his measures. He has dissolved representative houses repeatedly for opposing with manly firmness his invasions on the rights of the people. He has refused for a long time, after such dissolutions, to cause others to be elected, whereby the legislative powers, incapable of annihilation, have returned to the people at large for their exercise, the state remaining in the meantime exposed to all dangers of invasion from without and convulsions from within. Down with the crown! Down with the crown! Down! Hat die Bevölkerung dieser Staaten zu verhindern gesucht. Zu dem Zweck hat die Gesetze zur Naturalisation der Ausländer gehindert. Andere zur Beförderung ihrer Auswanderung hierher hat sich geweigert herauszugeben und hatte Bedingungen für neue Anweisungen von Ländereien erhöht. He has endeavored to prevent the population of these states for that purpose, obstructing laws for naturalization of foreigners, refusing to pass others to encourage their migrations hither, and raising the new conditions of appropriations of land. He has obstructed the administration of justice by refusing his assent to laws for establishing judiciary powers. Hat Richter von seinem Willen allein abhängig gemacht, in Absicht auf die Besitzung ihrer Ämter und den Belauf und die Zahlung ihrer Gehälter. He has made judges dependent on his will alone for their tenure in office and the amount and payment of their salaries. He has erected a multitude of offices and sent hither swarms of officers to harass our people and eat out our subsistence. Boo! Hat unter uns in Friedenszeiten stehende Armeen gehalten, ohne die Einstimmung unserer Gesetzmäßigkeiten. Oh! He has kept among us in times of peace standing armies without the consent of our legislatures. He has effected to render the military independent of and superior to the civil power. Down with George! Hat sich mit anderen zusammengetan, uns einer Gerichtsbarkeit, die unserer Landesverfassung ganz fremd ist und die unsere Gesetze nicht anerkennt, zu unterwerfen, indem seine Einstimmung zu ihren Akten gemäß angemaßter Gesetzgebung erteilt hat, nämlich: He has combined with others to subject us to a jurisdiction foreign to our Constitution and unacknowledged by our laws, giving his assent to their acts of pretended legislation, for quartering large bodies of armed troops among us, for protecting them by a mock trial from punishment for any murders which they should commit on the inhabitants of these states. Große Haufen von bewaffneten Truppen bei uns einzulegen, solche durch ein Scheinverhör vor Bestrafung zu schützen, für einige Mordtaten, die sie an den Einwohnern dieser Staaten begehen würden. For cutting off our trade with all parts of the world. Unsere Handlung mit allen Teilen der Welt abzuschneiden. For imposing taxes on us without our consent. Taxen auf uns zu erlegen, ohne unsere Einwilligung. For depriving us in many cases of the benefits of trial by jury. Uns in vielen Fällen der Wohltat eines Verhörs durch eine Jury zu berauben. For transporting us beyond the seas for pretended offenses. Uns über See zu führen, für angegebene Verbrechen gerichtet zu werden. For abolishing the free system of English laws in a neighboring province, establishing therein an arbitrary government, and enlarging its boundaries so as to render it at once an example and fit instrument for introducing the same absolute rule into these colonies.
for taking away our charters, abolishing our most valuable laws, and altering fundamentally the forms of our government, for suspending our own legislatures and declaring themselves invested with power to legislate for us in all cases whatsoever. He has abdicated government here by declaring us out of his protection and waging war against us. Hat die Regierung allher niedergelegt, indem uns außer seinen Schutz erklärt hat und gegen uns Krieg führt. He has plundered our seas, ravaged our coasts, burnt our towns, and destroyed the lives of our people. Hat unsere Seen geplündert, unsere Küsten verheert, unsere Städte verbrannt und unser Volk ums Leben gebracht. He is at this time transporting large armies of foreign mercenaries to complete the works of death, desolation, and tyranny already begun with circumstances of cruelty and perfidy scarcely paralleled in the most barbarous ages and totally unworthy the head of a civilized nation. Ist zu dieser Zeit beschäftigt mit Herübersendung großer Armeen von fremden Mietsoldaten, die Werke des Todes, der Zerstörung und Tyrannei zu vollführen, die bereits mit solchen Umständen von Grausamkeit und Treulosigkeit angefangen wurden, welche selbst in den barbarischsten Zeiten ihresgleichen nicht finden und dem Haupt einer gesitteten Nation gänzlich unanständig sind. He has constrained our fellow citizens taken captive on the high seas to bear arms against their country, to become the executioners of their friends and brethren, or to fall themselves by their hands. He has excited domestic insurrections among us and has endeavored to bring on the inhabitants of our frontiers, the merciless Indian savages, whose known rule of warfare is an undistinguished destruction of all ages, sexes, and conditions. Hat unter uns häuslichen Empörungen und Aufstände erregt und gestrebt, über unsere Grenzeinwohner die unbarmherzigen wilden Indianer zu bringen, deren bekannter Gebrauch den Krieg zu führen ist, ohne Unterschied von Alter, Geschlecht und Stand, alles niederzumetzeln. In every stage of these oppressions, we have petitioned for redress in the most humble terms. Our repeated petitions have been answered only by repeated injury. A prince whose character is thus marked by every act which may define a tyrant is unfit to be the ruler of a free people. Unsere wiederholten Bittschriften sind nur durch wiederholte Beleidigungen beantwortet worden. Ein Fürst, dessen Charakter so sehr jedes einen Tyrannen unterscheidendes Merkmal trägt, ist unfähig, der Regierer eines freien Volkes zu sein. Nor have we been wanting in the attentions to our British brethren. We have warned them from time to time of attempts by their legislature to extend an unwarrantable jurisdiction over us. We have reminded them of the circumstances of our emigration and settlement here. We have appealed to their native justice and magnanimity, and we have conjured them by the ties of our common kindred to disavow these usurpations, which would invariably interrupt our connections and correspondence. They too have been deaf to the voice of justice and consanguinity. Wir müssen uns dero halten, die Notwendigkeit gefallen lassen, welche unsere Trennung ankündigt, und sie, wie der Rest des menschlichen Geschlechts, im Krieg für Feinde, im Frieden für Freunde halten. We must therefore acquiesce in the necessity which denounces our separation and hold them as we hold the rest of mankind. Enemies in war, in peace, friends. Indem wir dero halten, die Repräsentanten der Vereinigten Staaten von Amerika im Generalkongress versammelt, uns wegen der Redlichkeit unserer Gesinnung auf den allerhöchsten Richter der Welt berufen, so verkündigen wir hiermit feierlich und erklären im Namen und aus Macht der guten Leute dieser Kolonien, dass diese Vereinigten Kolonien freie und unabhängige Staaten sind und von Rechts wegen sein sollen, dass sie von aller Pflicht und Treuergebenheit gegen die britische Krone frei und losgesprochen sind und dass alle politische Verbindung zwischen ihnen und dem Staat von Großbritannien hiermit gänzlich aufgehoben ist und aufgehoben sein soll und dass als freie, unabhängige Staaten sie volle Macht und Gewalt haben, Krieg zu führen,
Frieden zu machen, Allianzen zu schließen, Handlungen zu errichten und alles und jedes andere zu tun, was unabhängige Staaten von Rechts wegen zukönnen. We therefore, the representatives of the United States of America and General Congress assembled, appealing to the Supreme Judge of the world for the rectitude of our intentions, do, in the name and by the authority of the good people of these colonies, solemnly publish and declare that these united colonies are, and of right ought to be, free and independent states. They are absolved from all allegiances with the British Crown, and that all political connection between them and the state of Great Britain is and ought to be totally dissolved. And that as free and independent states, they have the full power to levy war, conclude peace, contract alliances, establish commerce, and do all the other acts and things which independent states may do. Huzzah! Unsere Behauptung und Unterstützung dieser Erklärung verpfänden wir mit festem Vertrauen auf den Schutz der göttlichen Vorsehung, uns untereinander unser Leben, unser Vermögen und unser geheiligtes Ehrenwort. And for the support of this declaration, with a firm reliance on the protection of divine providence, we mutually pledge to each other our lives, our fortunes, and our sacred honor. Unterzeichnet auf Befehl und im Namen des Kongresses. Signed by order in behalf of the Congress, John Hancock, President! God bless the free states of North America. To this, every true friend of these colonies can only say, Amen. Amen! Huzzah! Independence was declared!